E grupo profesional di musico na Aruba por ta e grupo cu mas a keda perhudica pa e crisis di Covid diesnuebe. Awor aki ta mustra atrobe cu tin un luz na horizonte. Reunionnan cu a tuma lugar lo mester trece claridad pa nan. Y ayera tabata tin e reunion caminda cu Departamento di Cultura a meet cu nos, tambe cu e doñonan di compania di zonido, tambe tabata tin einan representante di smaak, tabata tin representante di musica, representante di ama. Nos tur a sinta huntu, nos tur a brainstorm, nos tur a entrega nos ideanan. Awor ke nan Departamento di Cultura ta bay ta poniendo tur esakinan riba papel, caminda cu nan lo bay presenta awor aki esaki na Gobierno, Crisis Team, pasobra tur cos por ta ta mustra, nos tin e e anhelo cu pa cuminsando eind februari cosnan por cuminsa bira un tiki miho. Si e kasonan keda e akibounan manera ku nan ta pa e ultimo dianan mas o menos. E pregunta ta bira, kon diferente e akuerdo nobo lo ta di esun anterior? Kiko lo por awor ku antes no tabata por? E tur lokual ku nos a presentá dor di tur e tempunan aya ku nos ta bezig ta papiando i negoshando ku Crisis Team, nos tin ku bisa ku mayoria di kos a bolbe bin bèk na mesa. Ta ta tin otro partinan ku awor kende nos a bai un tiki mas uitgebreid riba riba e e riba sierto topikonan, pero mi ta kere ku tòg ku tur hende tambe tabata tin huntu, tur hende a duna nan opinion, tin un base atrobe ku nos por bai atrobe fuertemente komo komo un grupo mas grandi pa asina tambe nos presenta esaki na na Cristi. Ami ta Tito Laclay, Noticia Cla.